Mbo'ehao Cristo Rey. Ñe'ẽndy jajokuaa hag̃ua. Tembiapo peteĩ mbo'esyry pokõiha. Mbo'ehára Virginia Gómez. Amoñe'ẽ ñe'ẽndy chemandu'a hag̃ua. Che réra he'ise mi nombre. Che réra joapy mi apellido. Oje'e chéve mi apodo. Che sy réra nombre de mi madre. Che ru réra nombre de mi padre. Che pehẽngue mi hermano, hermana. Che he'ise yo. Aguereko ary tengo años. Chereñói nací. Che aramboty mi cumpleaños. Aiko Paraguaýpe he'ise vivo en Asunción. Aiko che sy, che ru ndive. Vivo con mi mamá y mi papá. Tembiapo ajaposevéva actividad que más me gusta hacer. Tembi'u ha'usevéva comida que más me gusta. Sa'y ahayhuvéva color que más me gusta. Serie ahechasevéva la serie que más me gusta ver. Purahéi ahendusevéva música que más me gusta escuchar. Tembiaporã. Ahai ha amombe'u che rekove rehegua. Ahupi Moodle-pe. Indicadores a evaluar, utilización de vocabulario estudiado, creatividad, construcción adecuada de oraciones, uso correcto de los grafemas, uso correcto de los signos de puntuación.